الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سال على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala mensifatkan Rasulnya dengan Ar-Rauf dan Ar-Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Di antara makna Rauf dan juga Rahim yang mempunyai kemiripan pada maksud, yaitu belas kasihan, hanya mempunyai perbezaan pada maksud. Rauf, orang yang mengasihi dengan memberitahukan perkara-perkara yang buruk untuk tidak tergelincir kepadanya. Rahim, orang yang mengasihi dengan memberitahukan perkara-perkara yang baik untuk dia melakukan perbuatan itu. Pada kedua-dua ini adalah sifat daripada belas kasihan. Seorang bila memberitahukan bahwasanya jalan ini berbahaya, maka menginginkan dia untuk tidak lalu jalan ini. Itu karena kasihan kepada orang itu supaya tak tergelincir ataupun terkena mudarat di jalan tersebut. Bila diberitahukan jalan ini adalah jalan yang baik, karena dia kasihan kepada dia supaya mendapatkan kebaikan itu. Itu dua sifat yang diberi oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kalimat Ar-Rauf dan juga Ar-Rahim. Sehingga dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad taraktukum 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kamu pada jalan yang terang dan tidak ada yang tergelincir ketika lalu jalan itu kecuali orang yang membinasakan dirinya sendiri. Kalau kita berjalan di tempat yang terang benderang, kita mudah untuk selamat berbandingkan jalan di jalan yang gelap. Demikian agama yang ditinggalkan oleh Rasulullah sangat terang. Mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar, mana baik, mana jahat. Semua dijelaskan begitu terang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditinggalkan hal yang sedemikian oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lengkap untuk umatnya semuanya terselamat daripada kesesatan dan terbimbing, terpandu kepada kebenaran. Namun, yang dirisaukan oleh Rasulullah kepada umat di akhir zaman, ketika mereka berhadapan dengan situasi di mana yang ma'ruf, yang baik tidak lagi dilihat baik, yang mungkar tidak lagi dilihat mungkar. Bahkan terkadang seseorang itu boleh memerintahkan melakukan kemungkaran dan mencegah untuk melakukan perkara yang ma'ruf. Ini yang menjadi kerisauan Rasulullah terhadap umatnya. Katanya dalam hadis beliau bersabda, diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud, katanya, kaifa bikum idza tagha nisa'ukum wa fasaqa syababukum. Bagaimana kamu hidup di satu zaman orang-orang perempuannya melampau dan orang lelakinya melakukan perbuatan yang fasik. Ikatan antara laki-laki dengan perempuan yang satu daripada yang lain boleh menjadi sebab kebaikan atau sebaliknya kerusakan. Karena perempuan, laki-laki boleh rosak, juga boleh terjadi karena laki-laki, perempuan pun juga boleh rosak. Bila kedua-dua ini meninggalkan apa yang
diamanahkan oleh Rasulullah untuk mereka, ya akan berlaku kerusakan karena mereka berdua. Dalam hal ini, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bagaimana kamu hidup di satu zaman bila perempuan-perempuannya melampau dan laki-lakinya melakukan perbuatan yang fasik. Perempuan melampau dalam pakaian, perempuan melampau dalam TikTok, perempuan melampau dalam pendedahan-pendedahan yang mereka dedahkan untuk ditonton dan disaksikan oleh semua orang. Khususnya yang menikmati dengan secara mungkar adalah laki-laki. Oleh sebab itu didahului perempuan dulu, kemudian laki-laki. Kaifa bikum idza tagha nisa'ukum wa fasaqa syababukum. Bagaimana kamu hidup di satu zaman perempuan-perempuannya melampau dan laki-lakinya melakukan perbuatan yang fasik. Kata sahabat mengatakan, awa kainun dzalika ya Rasulullah? Adakah itu berlaku wahai Rasulullah? Merasa hairan. Di zaman jahiliyah, Hindun, istrinya Abu Sufyan, ketika mengambil baiat kepada Rasulullah SAW setelah masuk agama Islam, lalu diambil baiat oleh Rasulullah. Salah satu konten baiat itu, jangan berzina. Seperti mana dalam Al-Quranul Karim ada baiatun nisa, wala, larangan untuk berzina. Kata Hindun mengatakan, awatazni al-hur, perempuan merdeka itu berzina ke? Dengan nada hairan, Hindun itu bertanya, adakah seorang perempuan merdeka daripada keluarga merdeka akan melakukan perbuatan zina? Yakni hatta di zaman jahiliyah, perempuan daripada keluarga yang terhormat dan merdeka itu tidak mahu melakukan perbuatan zina hatta di zaman jahiliyah. Di zaman saat ini, sudah tidak lagi zina dikatakan zina kalau dilakukan suka sama suka. Dikatakan ia at-taradhi, saling reda. Tidak lagi dikatakan itu perbuatan yang mungkar kalau dilakukan suka sama suka. Kalau dilakukan secara paksa baru kena report. Kalau suka sama suka tak ada orang yang akan report. Kaifa bikum, bagaimana kamu hidup di satu zaman jika perempuan-perempuannya melakukan perbuatan yang melampau dan laki-lakinya melakukan perbuatan yang fasik. Kata sahabat, adakah itu terjadi wahai Rasulullah? Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu akan terjadi. Katanya, apa yang lebih teruk? Qal kaifa bikum idza lam ta'muru bil ma'ruf dan tidak lagi mencegah kepada kemungkaran. Perbuatan mungkar pada jalan, orang yang melakukan perbuatan untuk mengajak kebaikan dianggap kolot, melampau, campur tangan hak orang lain, dan macam-macam tuduhan dan tuduhan. Kemudian kata kita Rasulullah SAW mengatakan, ada itu akan terjadi wahai Rasulullah, hal yang lebih dahsyat lagi akan terjadi. Akan memerintahkan kepada yang mungkar dan kamu akan melakukan perbuatan yang ma'ruf. Sudah terbalik dah. Bukan lagi orang al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, tapi al-amru bil munkar wa nahy anil ma'ruf. Adakah itu akan terjadi wahai Rasulullah? Kata sahabat, Nabi bersabda yang lebih teruk daripada itu akan terjadi. Kalau apa kebedasan? Kaifa bikum idza ra'aytum al-ma'ruf wa munkaran wal munkar ma'ruf. Bagaimana kamu hidup di zaman kamu melihat yang munkar ma'ruf, yang ma'ruf munkar, dan tidak lagi dengan tindakan perintah atau larangan, tapi tidak tengok yang munkar ini ma'ruf, tengok yang ma'ruf ini munkar. Takliful mawazin, timbangan sudah terbalik. Bukankah di zaman kita sekarang kita berhadapan dengan situasi seperti itu? Kalau
perempuan pakai tudung di tempat-tempat tertentu akan dianggap yang melampau. Tapi kalau buka-bukaan UNC, maka ini ada seorang yang maju. Bahkan dilarang seorang perempuan di tempat-tempat tertentu untuk memakai dan menutup auratnya. Bahkan diperintahkan untuk membuka aurat kalau tidak akan membuat terjun. Terkait dengan perempuan. Demikian keadaan yang diberitahukan oleh Rasulullah SAW tentang nasib yang akan berlaku di akhir zaman. Yang ia mengingatkan kepada kita bagaimana kita berhati-hati bila masuk itu terjadi. Beliau bersabda ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, 'alaikum anfusakum, la yadurrukum man dhalla idza hadaytum." Hai orang-orang beriman, selamatkan diri kamu, jaga diri kamu, lindungi diri kamu, jangan sampai tidak akan mengeluarkan kepada kamu orang-orang yang sesat selagi kamu mendapatkan hidayah. Jangan pedulikan dengan orang-orang yang sesat selagi kamu berada dalam keadaan hidayah. Kata sahabat datang kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, bagaimana nak memahami ayat ini? Allah suruh kita fokus pada diri sendiri. Jangan begitu kita peduli orang berbuat perbuatan yang munkar. Bukankah Allah suruh kita mengajak orang melakukan kebaikan dan mencegah orang daripada perbuatan munkar? Kenapa dalam ayat ini kita diperintahkan fokus kepada diri sendiri dan tak peduli kepada orang-orang yang sesat? Bukankah kita patut untuk mengajak berbuat kebaikan dan cegah mereka daripada berbuat munkar? Kata baginda Rasulullah SAW, kamu bertanya dengan orang yang tepat. Katanya, bal i'tamiru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar. Kekallah kamu terus mengajak orang berbuat kebaikan dan mencegah orang daripada berbuat munkar. Karena itu adalah awsaq ural iman. Tiang kepada Islam dan iman adalah mengajak orang berbuat kebaikan dan mencegah orang daripada perbuatan munkar. Hatta ra'aitum, sehingga kamu melihat 4 perkara yang kamu boleh tinggalkan untuk mengajak orang berbuat kebaikan dan mencegah kemungkaran. Sibuk dengan diri kamu sendiri bila 4 perkara ini ada. Yang pertama, idza ra'aitum syuhhan muta'an. Kalau kamu melihat orang kedekut menjadi ikutan. Sifat kedekut menjadi ikutan, orang tidak lagi murah untuk melakukan kebaikan. Bukan hanya dengan hartanya. Kedekut bukan terkait dengan harta sahaja. Tapi kedekut adalah semangat untuk melakukan kebaikan. Bila ia melemas atau lemah atau tiada, itu bahagian daripada kedekut. Bila orang meninggalkan kebaikan untuk dirinya sendiri. Dia bakhil untuk dirinya sendiri. Idza ra'aitum syuhhan muta'an. Kalau kamu melihat sifat kedekut menjadi ikutan, yakni ramai orang kedekut. Kedekut harta untuk digunakan kebaikan, kedekut harta untuk digunakan kepada hal yang bermanfaat, kedekut perbuatan daripada melakukan perbuatan yang baik, sehingga perbuatan-perbuatannya sangat berat kalau melakukan yang baik dan ringan bila melakukan perkara yang tidak baik. Kedekut menjadi ikutan. Artinya ramai orang punya sifat kedekut seperti itu. Yang kedua, wahawan muttaba'an. Kalau kamu nampak orang yang hanya mengikut ambisinya, cita-citanya, keinginannya, dia tidak boleh deal dengan dirinya sendiri. Dia tidak boleh kawal dengan keinginannya sendiri. Sehingga dia akan berusaha untuk memenuhi segala keinginannya dengan cara apapun juga. Kalau perlu akan cari dalil untuk betulkan dia punya keinginan supaya tidak dianggap salah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan
tentang adik-beradik Nabi Yusuf alaihi salam. Adik-beradik Nabi Yusuf cemburu dengan Nabi Yusuf. Katanya bapak kita ini sudah sesat sebab dia sayangkan Yusuf lebih daripada yang lain. Maka mereka jealous, iri hati, dengki. Mereka nak memuaskan keinginannya dan sifat dengkinya dengan melakukan perbuatan menggunakan helah. Katanya uqtulu Yusufah. Kita bunuh Yusuf. Atau campakkan Yusuf ke tempat yakhlu lakum wajhu abikum. Campakkan Yusuf ke seluruh negeri yang tidak lagi ayah kita nampak kepada dia. Selagi ayah nampak kepada dia, ayah akan beri perhatian kepada Yusuf. Tak pandang kepada kita. Kemudian mereka mengatakan, la taqtulu Yusufah. Jangan bunuh Yusuf. Kejam sangat bunuh Yusuf. Letak saja dalam perigi. Ada berapa mereka punya perancangan? 3. 1 bunuh, 2 campak, yang ketiga letakkan di perigi. Supaya diambil oleh para pedagang dan peniaga untuk dijual atau dibawa kemana. Yang penting jauh daripada orang tua kita. Kemudian, وَنَكُونَ مِنْ بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحٍ. Lepas kita buat semua tu campak Yusuf kah sampai dah Yusuf tu jauh daripada kita, lepas tu kita taubat dan menjadi orang yang saleh. Keinginan yang mungkar, keinginan yang batil dengan ingin melakukan perbuatan yang kejam kepada orang yang ada hubungan kerabat dan darah daging sendiri, saudaranya, hanya karena sifat cemburu, hanya karena sifat keinginan yang tidak dapat dikawal, dia melakukan satu jenayah, tujuannya untuk mencari kepuasan dan dicarikan dalil dan sebab supaya perbuatannya tidak salah. Kita buat dosa, lepas itu kita taubat. Macam banyaknya orang di zaman kita sekarang, curi sikit, nanti kita pergi haji. Buat mungkar, nanti kita malam qiyamul lail untuk bertaubat kepada Allah. Logiknya, kalau kita bicara tentang akal tadi ini kan, orang itu, kalau di hadapannya racun dan ubat, adakah mana yang lebih berakal? Saya minum racun dulu, lalu saya akan minum penawar racun. Atau saya tak perlu minum racun dan tak perlu minum penawar. Yang mana lebih berakal? Yang kedua, kalau dia minum dulu lalu minum penawar, kalau sempat minum, kalau tak sempat. Adik-beradik Nabi Yusuf, tak apa kita bunuh atau kita campakkan Yusuf. Lepas itu kita bertaubat. Buat minum racun dulu, lepas itu kita minum obatnya. Macam campak Yusuf nanti kita taubat. Dilakukan atau tidak? Dilakukan. Dengan tipu bapaknya, macam-macam muslihat. Semata-mata untuk memenuhi keinginannya. Berapa banyak yang berlaku kepada manusia dalam kehidupan rumah tangganya, di dalam persahabatannya, di pejabatnya, karena persaingan atau hasad dengki, dan memiliki keinginan, dia buat apa keinginannya, dan supaya dia boleh tunaikan keinginan, dia cari sebab macam mana supaya perbuatan dia tak salah. Wahawan muttaba'an. Hawa nafsu yang diikuti. Yang kedua lagi panjang untuk dibahaskan, tapi saya sebutkan wa dunyan mu'tharah, dunia yang didahulukan berbandingkan akhirat. Wa i'jab kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Kalau orang sudah merasa ta'ajub dan syok dengan pendapatnya sendiri, alaika binafsik atau alaika bi khassati nafsik. Jaga diri kamu. Ayat itu yang maksudnya tadi jaga diri kamu adalah bila kamu nampak 4 perkara ini. Kedekut menjadi ikutan, keinginan menjadi ambisi yang dipenuhi, dunia yang didahulukan berbandingkan akhirat, dan juga orang bila masa syok dan takjub dengan pendapatnya sendiri. Bila 4 ini muncul, yang perlu kamu lakukan, selamatkan diri kamu. Wada'anka amral awam. Tinggalkan apa yang berlaku di luar.
orang mau sesat, orang mau tergelincir kepada kedekut biar, orang mau tergelincir kepada mendahulukan kedunia berbanding dengan akhirat, silahkan. Yang penting Anda selamat. Kalau Anda termasuk dalam golongan itu, akan hanyut sekali dengan mereka. Dengan begitu akan tergelincir kepada perkara yang sesat atau perkara yang batil. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tali yang menyelamatkan kita daripada kesesatan ini adalah berpegang kepada apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majlis seperti ini jangan hanya ada pada 40 hari Rabiul Awal dari Rabiul atau bermusim, tapi setiap saat. Ilmu yang akan menjaga kita, majlis yang akan menjaga kita punya iman, pengetahuan yang akan membuka minda untuk kita dapat membedakan mana betul mana salah. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga majlis kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, tunjukkan kepada kami kebenaran untuk kami dapat melakukannya kebenaran itu. Dan tunjukkan kepada kami perkara yang batil untuk kami dapat menghindarkan diri dari perkara yang batil. Ya Allah, bantulah kami untuk istiqamah dalam kebaikan dan istiqamah meninggalkan kemungkaran ya Rabbal Alamin. Jagalah kami pada mata dan pendengaran kami daripada melihat dan mendengar perkara-perkara yang batil. Dan jagalah mata dan pendengaran kami untuk sentiasa melihat dan mendengar perkara-perkara yang hak dan juga perkara-perkara yang baik ya Arhamar Rahimin. Bila berlaku fitnah, jagalah iman kami, ahli keluarga kami, anak murid kami, dan juga orang-orang kami sayang ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Majlis penutupan ini majlis yang menambahkan kita makin rindu kepada Nabi, makin ingin tahu tentang Nabi, dan makin dekat dengan Nabi melalui penghayatan akan akhlak Nabi Muhammad SAW. Semoga Allah berkati pihak pengurusan majlis daripada Ittihadun Nur dan juga pihak masjid. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah pengurusinya, imamnya, bilalnya, ahli jawatan kuasanya. Ini masjid sentiasa makmur dengan orang-orang yang saleh-salehat. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.